Bann kamarad militan, militan, mersi, mersi, enn samdi apremidi, zot deplase an gran nonb, zordi, dan nou reynion dorganizasion pou le 1er me. Sa fer nou boukou plezir trouve tou nou bann militan, tou bann kamarad ki la dan nou 20 sirkonskripsion, ki reyni pou ekout nou mesaz konsernan lorganizasion 1er me. 1er me deryer laport, avredir, nou bien perdi letan. Nou bien perdi letan akoz PMSD, so bann ale, vini, zigzag, tousala, me sa deryer nou mintnan. Sa deryer nou mintnan, nou res 10 zour, 10 zour pou nou prepare, pou nou fer enn mobilizasion, parski sa 1er me la, se enn 1er me extrememan inportan, pa zis pou MMM, pa zis pou Lalians Travayis MMM avek bann Nouvo Demokrat, me se tou Lil Moris. Tou Lil Moris ki so lizie pou brake lor nou, lor nou 1er me devan minisipalite Port-Louis. E nou pa kapav rat sa randevou avek listwar. E mo bizin dir ki mo bien kontan parski mo gagn linpresion ki depi ki PMSD Duval inn kit nou, mo gagn linpresion ki bann militan inn revigore. Bann militan, ena enn kiksoz ki pli inportan ki tou, ki pli fer militan anraze ki tou, se traizon. Se traizon. Ou kite ou ale, apre ou vinn met letiket dan nou ledo. Ou vinn fer krwar se akoz Paul ki ou'nn ale. Sa, militan pa kontan sa. Militan pa kontan kan ou vini, ou vinn koz manti. Ou'nn al rod ou bout. Ou bann zanfan pe gagn zot bout. Ale aksepte, dir ou konport ou kouma enn per de fami. Ou pa'nn konport ou kouma enn sef PMSD, enn sef politik. Ou konport ou kouma enn papa, enn depite pou al vann letro, vann lab avek MSM. Me pa vinn met sa lor ledo Paul, pa vinn met sa lor ledo. Bann militan, nou ena boukou, boukou argiman pou mobiliz nou troup pou sa 1er me la. Boukou argiman. Argiman prinsipal, tou dimoun, tou kominote, tou klas sosial dan mem bato konsernan lavi, laserte lavi. Partou kote, pri pe monte. Partou kote, ogmantasion. Ou al dan bazar, legim so pri, ou al sipermarse, bann ki so sitwasyon aste, nepli kapav aste. Partou kote kot ou pe ale, lavi inn ser. Medsinn nou pa koze. Bann gran dimoun pou aste medsinn, plore. Sa tigit logmantasion inn donn zot pansion la, kan zot al dan lafarmasi, sorti, tousala inn fini. Kas inn fini, kas zordi nepli ena valer akoz MSM. MSM inn depresie nou roupi, zordi nou roupi nepli ena okenn valer. Zordi nou pe viv mizer par lafot MSM ki inn vini, inn depresie nou roupi. Enn kote li depresie nou roupi, lot kote li ogmant tax. Tax lor bann prodwi petrolie, lor lesans, diesel. 50% tax ogmantasion depi ki MSM vinn o pouvwar. Zordi, mem elektrisite. Ou'nn gete la, bil elektrisite depi lane ki bann vinn ser, tou dimoun pe plengne, pri elektrisite inn double. Kisannla sa? Se MSM sa. Donk lavi ser, tou dimoun pe soufer, bizin met sa gouvernman la deor. Me nou osi enn gro problem, law and order. Enn gro problem ladrog, trafik ladrog. Zordi mem mo ouver mo lagazet, mo gete, bann zanfan pe, hein, zenn, zenn zanfan pe mor overdose. Bann zanfan pe ale, pe al kokin pou gagn enn doz. Zot pe bat zot mama, zot pe bat zot bann gran dimoun, zot al kokin, kifer? Ladrog. Me ladrog, kisannla ki responsab? Si zordi nou ena sa kantite ladrog dan pei la, se pa MSM mem, se pa zot mem bann soutirer? Donk, pou ena argiman, ena boukou argiman. Nou pa koz zafer koripsion, zafer kantite kokin, lor paket blister, molnupiravir, tou sa bann la. Me la, fek ena enn siklonn, ou get sa linkonpetans la, ou get sa bann inondasion la, Nou get sa bann drin ki pa'nn netwaye la, bann drin ki pa'nn fer, rapor lodit sorti la, ena de semenn. Direkter lodit dir ou, dan bann proze drin, zis 4% proze inn fer. Inn debours 100% kas, zis 4% proze inn fer. Apre, ou pa le ena inondasion, ou pa le ena inondasion dan Port Louis, dan Bonnefin, dan antie Moris. Se par zot linkonpetans sa. Me selman, nou pa fer noumem ilizion. Li pa pou fasil lor terin, parski MSM ena de zouti. Premie, pitay. Pitay. Larzan mal gagne, larzan mafia, larzan lekonstrike, larzan koripsion. E zot pou ale, zot pou pas avek nou bann militan, avek bann leres dimoun, zot pou rod aste nou konsians. Zot pou rod aste nou bann kamarad. Sa, nou bizin fer bien atansion. Bien atansion avek pouvwar larzan. Deziem, larzan se karot. Deziem, se baton, se lizaz abizif de sertin manm de lafors polisier. Nou kone, nou, sa bann polisie ki vini, ki fer intimidasion. Apar bann planter, bann planting ki vini, koumadir, kan ou kritik gouvernman la, ou rant lakaz, ou fer zafer dan ou vaz zafer. Sa, nou deza met an gard, lapolis, fer atansion. Nou ki pe pran gouvernman. Sakenn ki pe vinn fer dominer zordi, demin zot pou ena kont pou rande. Me selman, kouma mo dir zot, nou, nou militan, kont van e mare, malgre zot kas, malgre zot lapolis, nou, nou pou res mobilize, nou pou res avek nou bann kamarad, nou pou res tir nou bann dimoun pou le 1er me, parski le 1er me, li bizin enn sikse e mo pena dout, li pou enn mari sikse. Mintnan, mo ena le plezir, ena plizier kamarad ki pou pran laparol. E la, an premie lie, mo ena le plezir invit enn kamarad ki MMM de long dat, enn kamarad ki lor terin, e enn kamarad ki donn nou enn boukou koudme dan parlman osi, o nivo de ladministrasion osi, kom deputy leader. Donk, mo ena plezir invit kamarad Deven Nagalingum. Mersi, kamarad Reza. Mo salie zot prezans, bann madam, bann zenes, bann militan, militant ki la set apremidi. Sa lane la, ena de levennman. Si zordi nou pe reyinir, seki nou pe mobilize pou le 1er me. Enn lane kot pou ena eleksion zeneral, me anmemtan, kouma mo dir, nou bizin mark nou prezans le 1er me a Port Louis, nou ena osi sa gran levennman ki pa pou tarde apre le 1er me, dapre tou bann indikasion, se eleksion zeneral ki tou dimoun, lapopilasion pe atann. Kamarad prezidan parti finn elabor preske tou bann problem ki sa pei la finn fer fas. Nou redir li, kat bann lane, nou pe al o sinkiem bann lane, lapopilasion kone dan ki difikilte li traverse pandan kat bann lane. Tou seki le MMM, pandan plis ki 50 bann lane, so konba, an depi 1969, finn konstrir, bout par bout, bout par bout, ki linite nasional, zistis sosial, front de koripsion, konbat kont frod, koripsion. Vini mem bann institision, donn zot valer, eleksion zeneral, nepli kapav ranvwaye, me tousala ou trouve bout par bout, sa gouvernman MSM la pe degringol tou sa bann prinsip de baz ki MMM finn prone depi 69. MMM ena listwar. MMM, pran depi 69, sa lekip ki ti la la, e nou fier de sa. Nou ki la, zot ki la, si nou ankor la mem, se parski sa konba, sa lalit ki kamarad Paul ek bann kamarad ki ti ansam finn amene, ki li kote madam, ki li kote zenes, ki li kote kiltir, ki li kote zistis sosial, tousala se bann pilie sa. Ki zordi pa kapav tire, li ankor vivan. E samem ki zordi li ankor pli inportan, ki ou gagn enn gouvernman kot MMM prezan dan sa gouvernman la. Li inportan pou nou sov sa pei la, parski pei la pa zis dan bor presipis, inn fini rant dan presipis. Par manier ki le gouvernman Pravind Jugnauth ek le MSM pe roul sa pei la. Partou kote, limem li vinn aksepte ki dan bann institision, ena bann infiltrasion dan bann institision, me li ankouraze par zot. Zordi ou realize, ena Air Mauritius, mo tann kamarad Adil bien souvan pran laspe lekonomi. Zis lor, ou trouv, ou tann Air Mauritius. Zordi ou bizin pran avion ki inn aste pandan Covid, pou al vie feray. Zis lor la inn pase pou gagn eleksion. Ou get ladrog, kan ou ti tann dir enn zanfan 14 an, pou zot, ena bann mer de fami, bann per de fami ki la. 14 an pe al lor metadonn. Me li, kan li koumans sa, pou li vinn enn adik. Me sa sitiasion la pa kapav kontigne. Zordi nou fier, nou ena bann kamarad dan parlman, andeor parlman, ki dan nou lekip. Kan ou get Joanna Bérenger, sak fwa kan ou reflesi, zot tou pil lor li, me ki fer? Parski pie ki ena fri ki bien kout ros. E mo dir zot, marke, garde. Parski Joanna inn rant dan politik la, la, me sa travay ki linn koumans fer, linn abat, extraordiner. Kamarad Franco, dan parlman, pena enn dosie ki pa kone lor spor. Li fer so travay. E mo fier osi kamarad Adil ki la. Bann pwin ki li souleve, bann kestion ki li souleve dan parlman. E biensir kamarad Karen Fouquioun ki la egalman. Mo pa konn bann veteran. Enn kamarad kouma Rajesh, pran lepok ki mo kone, mwa an 82, mo ti ansam ek li. Li kandida dan Beau Bassin dan eleksion minisipal. Vini mem, laz ki linn gagne, lexperyans ki linn gagne, so kontribision dan parti extraordiner. E nou bizin rann li enn omaz pou sa. Nou bizin rann li enn omaz. E nou ena bann kamarad kouma Veda, kouma Adrien, tou sa bann kamarad la, ki la zordi, nou pou fer seki bizin fer pou ki nou aport sa soutien la. Kamarad Paul, mo pa bizin rakonte, toultan nou rakonte, me selman, ena dimoun gagn memwar kourt. Li pa'nn gagn nanye dan kouler lor li. Nou, nou kone, bann veteran kone, ki peze sa lepok la, nou, nou ramase. Kasiet dan kann pou al fer reynion, lagrev lafin, frol ek lamor, me touzour li ankor la avek nou, kouma enn gran frer, kouma enn papa, e sa pei la ankor bizin li. E nou dir Bondie donn li kouraz pou ki li kapav tir pei la dan sa difikilte ki ete ansam ek nou partner, le Parti Travayis. Bann kamarad, nou donn zot randevou le 1er. Sa randevou la, bizin lafami vini sa. Partou nou desann. Rod nou mwayin transpor. Montre kouma an 82, zot rapel, nou ti desann lor sime, nou ti pran depi Port Louis, monte vinn Rose Hill. Me sa fwa la osi, li bizin mem parey. E lantouziasm ki ena zordi, mo pe koz ek Rajesh, nou trouv li deza. Nou trouv li deza, zordi li prezan. Me ziska eleksion, mo sir, kan letan la pou vini, pou ena enn razmare, e bann la pou gagn bate bef, e bann la pou al kasiet. Mersi, bann kamarad. Mersi, mersi, Deven. Deven pe rapel nou 82. 82, kot ti ena vreman enn kominion ant lepep e so bann depite. E samem kominion zordi, nou bizin trouve, samem kominion, samem kiksoz ki nou bizin trouve ant lepep e bann reprezantan. E la, mo ena gran plezir pou demann enn kamarad ki ti kandida an 1982. Ti ankor enn zenes sa lepok la. Oh, li ankor zenn, ankor zenn, ki ankor vini. E la, mo kontan, mo trouv sa kantite madam la, ki la, parski le MMM, fode pa nou bliye, le MMM toultan finn avangardis dan so konba pou drwa de bann madam. Ok, sa nou pa bliye. E la, se avek gran plezir ki mo ena loner prezant apel mo kamarad Ariane Navarre-Marie. Mersi, Reza. Bann militant, bann militan, mo dir zot bon apremidi e mersi pou zot prezans zordi an gran nonb. Zot sorti de 20 sirkonskripsion, diferan brans, zot prezan zordi dan kad mobilizasion ki nou pe fer pou miting le 1er me ki pou ena a Port-Louis, 9h30. Res zis 10 zour pou miting le 1er me. Res zis 10 zour parski nou finn perdi boukou letan akoz PMSD. Me antretan, nou pa'nn some. Nou finn koumans enn seri reynion mobilizasion ansam ek Parti Travayis atraver Lil Moris. Yer mem nou finn gagne e dan le zour a venir pou ena ankor dan lezot sirkonskripsion dan Port-Louis egalman. Zordi, mo ti anvi fer enn lapel spesial a bann madam, a bann militant. Ou kone, taler la Reza inn dir PMSD inn ale, nou bliye li. Wi, li bon nou bliye li, me fode pa ki li met so bann lesek lor ledo Paul. Fode pa krwar ki nou lider so ledo tro larz, tro gran. Fode pa li krwar ki nou lider tousel, fode pa li krwar ki nou lider enn ros larivier. Bann kamarad, tou lesek, tou zot bann demision ki finn ena dan zot parti, tou lesek ki ena dan zot parti, fode pa zot met sa lor ledo Paul, lor ledo MMM. Kan zot pe koz sa, mo rapel 82. Zot pou rapel, an 82, Harris Boudou, dan so bann miting toultan, li ti pe defann Paul. Li ti dir, "Gro pwa pa kwi, zot met lor ledo Beranze. Madam pa gagn zanfan, zot dir Paul Beranze." Me zordi, samem ki PMSD pe fer, li pe met so bann lesek lor ledo nou kamarad Paul. Taler la, avek rezon, Deven inn fer nou rapel lalit MMM. Fode pa nou bliye sa. Parfwa, detanzantan, ena dimoun dir, "Ayo, lalit MMM, nou pe rekoze, nou pe rekoze." Nou pa gagn drwa bliye kot MMM sorti. Nou pa gagn drwa bliye sakrifis ki bann kamarad militan inn fer, sirtou kamarad Paul, so sakrifis ki li finn fer pou li amenn parti kot li ete azordi. E zordi, enn Premie Minis tret li de senil. Ou kone ki savedir senil? Parfwa mo dir, kitfwa mo'nn bliye, mo gramatin, mo'nn al ouver diksioner, mo'nn gete. Senil, kan li dir enn dimoun, kan enn dimoun dir ou senil, savedir li pe dir ou enn dimoun pe perdi latet akoz so laz. E vous kamarad, e ou kone avek ki mepri li finn dir sa? Avek ki mepri li finn tret Paul de senil? Me kan li pe dir sa, li pe maltret tou nou bann dimoun dan laz. Li pe maltret tou nou bann dimoun de trwaziem az, e nou pa gagn drwa bliye bann trwaziem az pou manke garde sa. Bann kamarad, nou tou dan nou lakaz, dan nou fami, Nou ena bann dimoun trwaziem az. Right? Nou ena bann gran dimoun, me nou respekte zot. Nou vener zot. Nou kontan zot. Parski zot inn kontribie. Nou kontan zot, nou vener zot. Parski zot finn fer sakrifis. Nou kontan zot, nou vener zot. Parski zot ena lasazes. Zordi, enn premie minis vinn tret nou kamarad lider de senil, me si nou pa bliye, me kan? Kan? Vouzot, e koinsidans, koinsidans, sa zour la mem, mardi, mwa, mo ti ena enn kestion lor violans ki bann dimoun, bann gran dimoun pe sibir. Mo ti ena enn kestion lor madam minis Sekirite Sosial pou demann li, eski li pe propoz pou dirsi lalwa kont bann dimoun ki maltret nou bann dimoun trwaziem az? E mari koinsidans. E sa zour la mem ki premie minis maltret, zour, mepriz bann dimoun trwaziem az. E avek rezon, Paul inn tret li de sovaz. Li merite. E mo ouver mo diksioner ankor enn fwa. Mo al gete ki savedir sovaz. Sovaz vedir enn dimoun ki pena manier. Enn dimoun ki pena kiltir. Ou kone, parfwa nou bann gran dimoun dir koumsa, li ena ledikasion, me li pena manier. Ena dimoun, zot kapav vinn asiz lor ban liniversite, me zot pena manier, zot pena linstriksion. Se pou sa ki mo dir, Paul inn gagn rezon, inn dir li, li enn sovaz, li napa manier. E kan Paul inn dir sa, finn sispann li pou sis seans. Sis seans, savedir li pou rant parlman apre eleksion la. Li pa pou partisip dan bidze si pou ena bidze. Li avek Rajesh, apre eleksion ki zot pou rant dan parlman. Sa parlman la, bann kamarad, inn vinn degoutan. Parlman inn vinn degoutan. Zordi nepli kapav poz kestion. Zordi, Speaker dan parlman, li fer seki li anvi. Samdi, finn ena enn kestion lor Navin Ramgoolam, ki fini deza poze, fini deza donn repons. Speaker donn kat kestion siplemanter lor ban gouvernman. Alor ki kan Stephanie Anquetil poz enn kestion lor enn zanfan 8 an, enn zanfan andikape, ki malad, ki pa pe trouv enn plas dan enn shelter, li anpes li poz enn deziem kestion siplemanter. Bann kamarad, les li. Pena boukou zour ankor pou li ale. Eleksion pe vini, e nou, bann madam, nou bizin fer nou devwar, parski nou vot pou sa eleksion la pou determinan, pou bann rezon ki taler la Reza finn dir. Ena problem ladrog, ena problem prostitision zanfan ki pe retourne, ena linkonpetans gouvernman, nepli ena demokrasi, ena boukou, boukou problem, problem somaz, problem ogmantasion pri. Se pou sa ki mo dir zot o depar, mo fer enn lapel a bann militant, a bann militan, sirtou bann militant, bann madam, bann zenn, fer enn devwar. Zot devwar inportan, fer enn devwar, et prezan an gran nonb le 1er me, 9h30, devan minisipalite Port Louis. Mersi. Mersi, Ariane. Malerezman, lasal tipti, parski mo trouve ena boukou kamarad ki deor pa resi gagn plas alinteryer. E si zot kapav fer koste inpe, mo pa kone, pou, si zot pe resi tann nou andeor. Me mersi, mersi boukou ki zot vinn an gran nonb, parski sa montre ki zot kontan zot parti. zot kontan zot pei e ki zot la, enn fwa pou tout, marye pike pou nou met sa gouvernman la deor. Aster la, mo ena gran plezir pas zot enn kamarad ki finn ar nou depi lontan, ki pe milite e ki azordi li deputy leader du MMM. Mo ena leplezir pas zot nou kamarad Ajay Ganesh. Mersi, kamarad Reza. Mo osi, les mo salie tou bann militan, militant ki finn vini zordi depi 20 sirkonskripsion. Dabor, anou konpran, nou tou ki la, nou apel nou bann solda dan le 20 sirkonskripsion. Nou apel nou bann lietnan ki pou organize dan sak sirkonskripsion. Se nou hardcore de sak sirkonskripsion ki prezan isi. E kan nou pou fini sort la, fode ki bann kamarad konpran ki sakenn ena enn responsabilite lor so zepol pou li al mobilize, pou li al organize, pou ki nou tir lapopilasion, nou transmet mesaz ki bizin pou ki sa bann dimoun dan sak sirkonskripsion desann Port-Louis le 1er me. Nou plas le 1er me sa lane la. Mo espere ki tou dimoun konpran, e mo sir bann ki pe get nou lor internet, bann indesi, konpran ki zordi nou pei, li a la krwaze de semin. Nou, kelke mwa avan eleksion zeneral, lapopilasion inn soufer pandan sink bann ane, e si mo azout manda avan, pandan 10 bann ane, enn popilasion finn soufer, finn plegne, finn grogne, e la, le moman de la delivrans finn vini. Le moman de la delivrans finn vini, e ou le ou pa le, sa 1er me la, pa zis lizie Lil Moris, diaspora internasional, tou dimoun so lizie pou brake lor le 1er me. Nou kone ki Xavier Duval ti pe trenn nou. Pa ti anvi, tre probableman, pa ti anvi ki nou fer 1er me. Ti pou trenn nou ziska 1er me, swadizan pe negosie mem, e apre, li, li kone ki li fini fer. Manz banann dan de bout, e ti pou al mor, e pou al mor dan lebra MSM. Me zordi ena plis laraz dan lapopilasion, parski lapopilasion pa dip, li kone ki kan pe ariv eleksion zeneral, pandan 3 an, 4 an ou travay dan lopozision, zordi kan nou pe al deboulonn sa gouvernman la, ou fer sa volfas ki ou fer la, e apre vinn met tou lor ledo Paul Bérenger, koumdir Ariane taler la. Tou pese, koumadir pou met lor ledo Bérenger, sa, li bizin revolte militan. Li bizin enn rezon adisionel pou militan desann dan Port-Louis. De rezon. Enn, sa traizon Xavier Duval e rod met tou lor ledo Paul Bérenger. E deziem, manier tret kamarad Paul, enn veteran depi 76 dan parlman, enn sovaz kouma Phokeer, tret kamarad Paul, mwa mo ti sa marse. E les mo dir li, lot sanm sa gouvernman la, se zis kominal. Ki pou vinn dir, mwa, enn indou ki pe dir twa, to enn sovaz. Mwa, enn indou ki pe dir twa, to enn mari sovaz. To kapav tret mwa de kominal, to kapav pli relizie ki mwa, to kapav gran basin plis ki mwa, me to enn dernie sovaz. Parski to pe fer fer kom enn bouncer. E sa bouncer la, fode pa bliye, se swa Pinokio sa. Se swa Pravind Jugnauth sa. Se Pravind Jugnauth ki finn transform an fokir Sooroojdev Phokeer. Pa bliye ki samem Phokeer, ki kalite dega inn fer kan Pravind Jugnauth ti nom li deor. Me sa de rezon la, si militan, militan, si mo tann ou lakaz, si ou disan pa marse, si ou pa bouze le 1er me, me ou pa pe donn koudme ou pei, zordi seki zot fer. Apar, kouma mo dir, kout lavi, zordi kan ou pe al dan bazar, ou pe al dan lafarmasi, ou pe al sipermarse, li fer tris gete sa. Kan ou trouv dimoun pe pran kadi, pe vinn lor lakes, kan li fini met tou lor lakes, li pe bizin retourn lartik so zanfan li. Mwa, mo temwagn sa. Dimoun pe bizin retourn lartik parski napa dan mwayin. E tousala ki fer, pa vinn dir nou ki tou zafer nou inporte, wi, me si to pa ti depresie larzan, si to pa ti devalie larzan, zordi nou pa ti pou ariv kot nou arive. Fode ki lapopilasion konpran li bien. Samem ki mo pe dir, nou ena enn responsabilite enorm lor nou zepol, parski nou militan ki la, Travayis pe fer so par, MMM pou fer so par, sa nouvo parti, nou bann kamarad Nouvo Demokrat, ki mo salie an pasan, ki gagn kouraz, ki finn kone ki bizin fer, parski zot kone zot ansien parti pe trair lalit e zot desid koumans ar nou. E sa bann kamarad la, nou salie zot, nou dir zot bravo, e nou bizin aplodi zot, parski se bann patriot. E tou patriot bizin marye pike, parski pa avan lontan enn eleksion zeneral. Apar larzan, mo dir ou, zot pou sey larzan, zot pou vinn fer promes dan bidze ou san pena bidze, le 1er me, zot pou vinn fer ou enn lalis, enn saple de promes, me dimoun bizin kone sink bann ane ki manier inn soufer, pandan Covid, ki manier inn kokin lor ledo, ki manier frod, koripsion inn gangrenn nou pei, ki manier inondasion zot napa kapav zere, ki manier zordi ou pe trouv dimoun pe pran law and order. Li vre ena vol dan karo plantasion, me ou pa kapav, parski dimoun pena konfians dan nou law and order. Ou sa trouve dan ki pei pe may voler, pe fer li manz piman, pe fer li manz friapin, pe fer li manz lot zafer. Me enn pei kot ena law and order, ou ti pou dir pou ariv sa enn zour, me sa se rezim Jugnauth. So laklos pe sone, e nou, nou marye pike. Mwa, lapel mo fer bann kamarad, seki zot tou, kan sot la, al dan landrwa, nou ena 10 zour travay. Nwit e zour, nou travay, nou pena mwayin, nou pena larzan kouma bann la, me nou ena nou lenerzi, nou ena nou kouraz, e mo sir, loto, vann, kamion, bis, bisiklet, mobilize, zot desann Port Louis, e nou montre bann la ki eleksion ki pe vini, inn fini fer, e prosin kou, nou dan lotel di gouvernman e nou dres nou pei. Mersi. Mersi, mersi Ajay. Ajay, bann kamarad, avan li, inn koz ar nou, inn rapel nou kouma sa sovaz la fer ar nou dan parlman. Parski vreman, mo dir ou, mwa, mo dan parlman, li pa fasil. Li pa fasil pou nou dan lopozision res trankil, gard nou kalm. Parski vremem, sa sovaz la, li fer tou pou provok MMM, pou provok bann manm de lopozision pou ki nou ale. Me selman, zot bizin oubliye enn kiksoz. Si Phokeer, li mem enn dimoun, si Phokeer order nou out, se pa Phokeer ki deside konbien tan pou sispann. Se gouvernman. E sa tret obligatwar la ki vini. siez dan parlman. E se enn de bann rezon ankor ki fer le 1ye Me, nou bizin vinn desann an foul dan Port Louis pou montre ki nou pa dakor fason ki pe roul sa parlman la. E la, mo ena plezir pas zot enn dimoun ki pou mwa, sete lom a abat dan parlman. Sak fwa li retourn dan parlman, Phokeer samem so premie zafer. Li bizin met sa boug la deor. Parski bann la gagn tro boukou dimal ar li. E zot kontign gagn dimal ar li. Mersi. Mersi, kamarad Linda. Mwa osi, mo salie bann militan, bann militan, bann veteran, bann madam, bann zenn, bann ki dan sa lasal la, ki deborde, e nou prezant nou eskiz sa boukou kamarad ki andeor, ki pa'nn gagn plas alinteryer, nou dir zot enn eskiz, me nou kone ki zot ena sa volonte, zot prezans set apremidi isi a Ebene fer nou gran, gran plezir. Kone, mo madam, kan mo rantre, mo sir, kouma tou dimoun, li pou rod prepar enn ti medikaman, enn ti lanpoul bivab. Me la pa bizin lanpoul bivab la. Sa kantite mor, sa kantite militan, militant, zenn, vie, madam, ki reponn prezan depi lenor, lesid, les, lwes, tou le 20 sirkonskripsion. Me sa enn mo serom zordi. Pa bizin lanpoul bivab. La, pe gagn sa serom la pou sa 10 dernie zour, pou sa miting 1ye Me, ki pou enn tournan e ki bizin tournan avan eleksion zeneral. E li pou fer dan Port Louis, divan minisipalite Port Louis, a kelke met di batiman Trezor, biro Premie Minis, a kelke met de parlman, sipozeman tanp de la demokrasi. Me zot pou bizin vini an gran nonb, par milie, antie Moris, e osi bann ki isi prezan, ki pe ekoute la, ki pe gete par internet, dan lakaz, dan salon kwafer, dan bar, dan boulanzri, dan sipermarse, antie Moris. Dimoun so lizie pe brake lor seki pe pase politik, e zordi tanto isi enn evennman politik mazer. Nou ena sa responsabilite la. E nou pou bizin rant dan gouvernman, al aste enn douzenn sa bann lekipman kraser, ou kone kraser, kan met presion la. Al netway. Al netway sa bann lekipman la. Sa kraser, ki pou al dan batiman Trezor, ki pou al netwaye. E pou bizin tir sa bann malpropte la. Alor, tousala nou responsabilite. Nou ena enn gran, mo koze eklate, ba. Alor, nou. E nou ena sa responsabilite la. Ou kone, depi eleksion zeneral inn fini, 2014, MSM pe bwar nou disan. Mo pa pou rant dan tou sa ki bann kamarad inn koze. Depi 2014, zot inn kraze, kraze, kraze. Kraze bann adverser. E ou, militan, militant, nou pran kouraz, nou manz kou. Nou al eleksion zeneral 2019 avek kouraz. Nou manz ar li. Me la, zordi, nou al kraze enn simin. Nou tou ki isi, ki li nou dirizan, ki li zot, bann militan, militant, so zenn, so vie, so veteran ki konn lalit, so bann madam ki soufer dan lakaz, ki konn lafis, ki amenn sa parti la avek kamarad, nou tou ansam, kot nou arive. Me Pinokio donn grat ledo maler. Ou kone, toultan mo dir enn Bondie pou MMM, pa mwa, Rajesh. Mo isi la, non. Mo apel Palwan mem. Mem enn Bondie pou Agatha, mem enn Bondie pou Paul Bérenger. Toultan nou dan difikilte. Me la, ou la, li donn nou enn zour nou resi sorti tir latet. E la, bann zour pe vini, li krisial. Li krisial pou ou, li krisial pou nou. Li krisial pou lavenir parti, li krisial pou lavenir pei. Isi la, ou ena veteran kouma Paul, Marianne, e lansien relev, enn zenn zenes ki la. Ou ena larelev ki prezan dan MMM. Boukou koze zot koze, kote MMM, kot relev, kot relev. Bann detrwa ki ekrir, me relev la ena li la. Isi prezan, li dan parlman. Ou trouve bann relev dan parlman. Kraz latet, papa, kraz latet. E mwa osi, mo tir enn gran kout sapo sa tou sa bann kamarad ki dan parlman. Nouvo, ansien, ki fer so premie, deziem, trwaziem manda, li pa fasil sa. Li pa fasil koumans ek sa bann bebet la. E fo ki ena ki mo pral koze lor la. Mo pral sali mo labous. Kouma ti koze. Ou gete, ou get so konportman. Enn vwayou. Ou kone nou, nou ena kredibilite. Ou kone, si mo ti fane, si nou, nou ti fane, me dimoun ti pou kras lor nou. Dimoun ti pou riy nou. Me kot pou marse lor sime? Kot pou ale la Port Louis? Kot pou ale ayer? Dimoun dir, "Ey, lev ar li, manz ar li. Pa kit li." E mo poz mwa lakestion, kan eleksion fini la, pa pou ena vip sou, bay. Pa pou ena, li pa pou ena vip sou la. Mo pa kone kot li bizin boure ale. Pa kone kot pou boure pou ale sa. Me selman, nou koze, nou denons Jack-Nat. Jack-Nat pe kasiet laverite, li, li lor pe Ramgoolam. Sa so problem. Donk, fo la pou pran 3 minit, tir li eta. Li gard enn foto Navin Ramgoolam anba delorye. Pa li, pa lot zour la, li pe koz enn paket, li pe koz sa, PNQ, PQ lor Kofor. Li fatige koze sa. E sa lakour pa gagn drwa li koze dan parlman. Selman fo ki Jack-Nat donn permision. Sirtou fo ki avek sa, nou pa koz de sa Angus Road. Kot to'nn gagn kas? Kouma to'nn gagn kas? Sa inn donn twa? Komie sorti deor? Ki grander terin to ti ena, to'nn aste? Kone li, kouma ou kritik li, li fer enn fos konferans de pres, mo met li sa pou. Alor, mwa, donk, bous labous. E lor nou labous, pena lastoplas, bay. Pena lastoplas lor labous. La, Sir Baden poz enn kestion, Patrick Sir Baden. Sa wi, retire, pa gagn drwa koze lor Jack-Nat. E direkter ICAC la, e sa, li enn, sa pa vinn Jack-Nat. Aster li direkter Financial Crime Commission. Konbien fwa nou lager laparlman, nou lite, nou poz kestion. Ou konn lapey sef ziz, ou konn lapey prezidan, ou konn lapey premie minis. Tou nou kone kan bidze vote. Selman lapey misie Bikavi la, ou pa gagn drwa kone sa. Me li mem, li pa gagn laont. Li pa bizin dir konbien kas li gagne, konbien loto roule, konbien sofer. Mo tann ziska linz zot aste pou li. Pey so gardienaz, pey tou kouyonad pou li. Se pa pou li al dan lafer Med Point, ki nou pa'nn bliye, laba li ale, al defann Pravind Jugnauth, sa Pravind Jugnauth, sa. Abe laverite pou vini, ena enn koze ki dir, 100 fwa pou le voler, enn fwa pou le met. Li pou vini sa. Laverite la pou bizin deor. Selman pou tou sa ki la, ki nou pe anvi. Nou pe anvi sanz pei. Nou pe anvi redres parlman. Nou pe anvi eleksion minisipal, zame ranvwaye parey kouma eleksion zeneral ki ti fer gras a MMM e Paul Ariane, sel de ki ti dan parlman ki isi prezan ti vot sa lalwa la. MMM alepok. Tou seki nou pe anvi aret fer domine, aret swiv la, ena dimoun ONSS pe dir deor la, e la. Kouma li vire kote la, tou la, la, la. Al dir Jack-Nat, lot zour la, pou pase, nou desann, nou fer fini. Ale, sa, se pou ki sa kone la. Al dir Jack-Nat, ki to'nn grat ledo maler, to koz lor Paul Bérenger, to koz lor MMM, me sa enn so dernie lagar sa. Dernie lagar pou ena pou Jack-Nat. Dernie lagar pou tou sa bann Alibaba 40 voler la. Prizon Melrose napa pou ase, papa. To koz Côte d'Or, Côte d'Or, me mi bien fer prizon set zetwal pou zot la. Set zetwal. Si ou met asanser, pou avanse. Tout pou nou la Côte d'Or, Côte d'Or, Côte d'Or, Côte d'Or. Me ou konn sokola apel Côte d'Or, non? kone sa, non? Nou bizin kout prizon sa bann. Alor, mo mesaz ar ou. Nou riye, nou koze, nou mari kontan, nou vinn la. Kone ki kouraz nou pe gagne la. Enn samdi, enn semenn eleksion, mo pe dir eleksion, fer eleksion, sa la, sa fer la. Sa nou pe sofe la, lantrennman sa, papa. Lantrennman sa, nou pa gagn drwa fer. Abe, nou, ou trouv Paul, ansien Premie Minis, ou ena enn kamarad ki ansien, mwa, mo pa fer. Nou fer, nou fer pa net pe koze, pa sa pe koze. Me fode mo kreve pou zot kapav fer sans. Koz lor laz dimoun, koz lor laz. Ou trouv lor vinn vie ou. Sa mo ti sa marse. Ou trouv ena parlman, frer, mo ti al pran sa pou mo la. Alor, pou tou sa ki bizin sanze. Ou kone, la, Premie Minis, mo pa dir sa pou enn kamarad. Nou fer Lalians 95. Sa mo dir Jagannath pe fer la. Ek tou so bann tret ki pe mars ar li, ki vann MMM. Mo pa kapav pran zot non, parski mo bann sali mo labous. Ek sa bann laryaz la, ena enn mo tret li noter voler lot zour la. Noter voler! Me tou sa bann la, zot pou bizin peye, rann kont a bann militan ki zot sey kraze. Alor se pou sa, nou ena enn responsabilite. Responsabilite divan listwar. Responsabilite divan lazenes sa pei la. Responsabilite depi Paul ki kre MMM, ek so bann kamarad, ek tou bann zenn, tou bann veteran ki isi prezan. Nou ena enn responsabilite anver nou, nou fami, nou pei. Se pou sa, kone mwa, mo pa kontan koz dan vid e dir kiksoz dan vid. Nou kontan nou riye, nou koze, me ler li serye. Pou ki nou ale, nou fout zot deor. Pou ki nou ale, zordi nou fer lalians ek Parti Travayis. Sa mo'nn dir lot zour, mo redir li, Jagannath. Napa 2014 la, mo pa mwa. Napa 2014 la. Mo lexperyans, sa ki mo santi kan mo mars lor sime, se ki ena enn lot 95 pe vini la. Rapel bann veteran 95 ki ti ena. Zot ti rod fer kominal 95. Rapel ki bann fer kominal 95. E zot rapel rezilta 95. Zot kone sa, e Jagannath, papa inn gout sa. Gout sa ankor. Gout sa. Prepar twa. Zafer la pou pa ret akote twa, prepar twa. Ek to ti valiz. Prepar to linz deza. Nou pa ariv tou sa, nou pa gagn drwa asize, riye, koze. Si ou deranze, ou vini, bravo. Si ou get sa lanbians la, lapres prezan, bravo. Zot tou enn solda. Mo krwar Dia inn dir, nou ena enn gran relev, enn gran responsabilite. Nou, nou ena responsabilite. Nou pe fer letour ant mintnan ek eleksion zeneral, e mintnan ek lot semenn, oubien sort la, al dan landrwa. Organize ansam ek bann kamarad travayis. Azordi nou fer konferans de pres ek bann nouvo kamarad ki gagn kouraz demisione. Richard Duval, Véronique Leu-Govind, avek nou kamarad Khushal Lobine. Kone, kot gagn pos fasil, me demisione, bien kontan. Zot pa per pou demisione. Alor, tousala, nou ale, nou organize kat kwin pei. Nou lafis pe deor, nou bandrol pe deor. Me pli inportan, nimero 1, nou konvink dimoun, nou organize. Fode ena enn razmare dan Port Louis, e ou militan, militant, de 20 sirkonskripsion, de nou 20 komite rezional, mo dir ou enn mersi spesial. Mo dir ou mersi ou vini, me ou sort la. Ou ena enn semenn travay divan ou pa ek nou. Ansam, ansam nou ale, pa sa ansam Jagannath la, ansam bann militan, militant. Nou ale, nou travay, nou amenn enn razmare dan Port Louis, e nou prepar eleksion zeneral divan ki pa pou lwin. E MMM, mo redir tou bann kamarad militan ki la, ki soufer, kont lor nou. Kont lor nou, kont lor Paul, kont lor mwa, kont lor lezot kamarad ki la, bann dirizan, Adja, Yann, Devin, Nabil, e leres bann zenes, Franco, Veda, Joanna, Karen, ek lezot dirizan ki isi prezan, ki pe travay, kont lor nou. Nou pa, nou la, nou pa pou les zot tonbe. Nou pe ale pou lite, pa pou gagn pos, me pou ale pou liber lepei e fer sa pavyon mov la flote, e fer bann militan gagn lazistis. Militan gagn lazistis. Zot gagn lazistis. Aster ler zot gagn zistis vini, e kont lor nou, nou napa pou desevwar zot. Nou ale, nou fous bann kouyon la deor e nou fer enn razmare rouz, mov, tap lor li ek lezot kamarad e nou netway sa pei la. Mersi bann kamarad. Mersi, mersi Rajesh. E la, mo pe koz avek Ariane. Sa lane la, MMM nou pou al fet 55 an. 55 bann ane. 55 bann ane, enn parti ki pa devie ditou de so bann prinsip. 55 bann ane, enn parti ki personn pa kapav pwint li de dwa, personn pa kapav met enn tas lor so lider, lor so bann dirizan. Sa li inik dan lemond sa. Enn parti politik, 55 bann ane, siklonn traverse, nou leve. E sa, sa kouraz ki nou ena pou leve apre sak defet, sa se enn sel dimoun ki deryer sa, e se Paul Bérenger, nou lider. E zordi, se avek boukou demosion ki mo retrouv sa lafoul la, e nou tou ansam, nou salie nou lider, Paul Bérenger. Avan mo koze, mo bizin zot frap. Mo pa dakor ek Ajay. Kan Ajay konpar Speaker ek enn sovaz, me li pe mank direspe sovaz. Konpar li ar bebet tro. Me bon sovaz, sa depas sovaz sa. Mo pa get Ajay, mo enn pe reazir, mo pa dakor. An tou ka, mo dir la, mari zour sa. Sa bann diskour ki mo tande, la, la. E nou tou la, inn ariv seki ena, pa nou tou. Sertin parmi nou, me mo dir la, la, nou se bon. Depi lontan, mo pa antann bann bon diskour koumsa. E get destin, nou pe fer enn, sa rasanbleman la, zour kot travayis MMM, e bann vre PMSD, bann ki refiz trair, inn kre zot parti e inn fer konferans de pres avek nou. Extraordiner sa. Extraordiner. Mo remersie zot tou ki la, bann dirizan osi. Bravo. Nou ena enn semenn extraordiner divan nou la. Sa semenn la, enn dernie semenn avan nou al le 1er me. Le 1er me, nou ena le miting. Lavey, nou pou al depoz zerb fler, e get destin, mo dir zot li fran. Nou pran nou kouraz. Lavey, nou pou al depoz kouronn fler. Travayis, MMM, PMSD ansam. Vre PMSD. Nou al ansam lavey. Nou pou koumans par stati Bolom. Parski nou gagn gran, gran dezakor, li. Me ti enn lot kalite dimoun sa, mo dir ou. Apre nou pou vinn Sin-Zan, MMM, travayis, e nou pou terminn lor Gaëtan Duval. Li enn lokazion enn rekonsiliasion istorik osi sa. Seki inn arive, inn arive. Mwa, Depi lontan, mo pardonn boukou kiksoz. Li pa fasil. Me la, enn gran lokazion sa. Lavey, tou dimoun ki la e ki oule vini, bien vini. Lor Plas Dike devan Onorab Ramgoolam, dan 5 an. Ikonpri, kom sak lane azor, nou bann travay isi. Toulezan nou ti pe al Anktil, Rosemont. Apre nou al lor Azor. Sa kou la, nou pou al Guy Forget osi, e nou pou, kom sak lane, depi dezane kan nou pas devan tonbo Gaëtan Duval. Tou seki inn arive, inn arive. Me depi dezane nou arete, an sign de respe, apre nou kontigne. Ale. Alor, randevou lavey, randevou sirtou enn miting ki ena tou so linportans sa lane la. Randevou lavey, randevou sirtou le 1er me. Res tigit letan, e vremem, Xavier Duval, li bien kouyono nou. Li bien ris nou. Res enn semenn. Travay nwit e zour. E taler la, mo pa krwar dan lalang fransez ena soldate o feminin. Mo tann plizier kamarad la pe koz, tou solda ki la. Le solda. Depi lontan, mo pa trouv sa kantite madam la mobilize, fransman. Bann madam dan laz. Bann madam dan laz, madam pena laz, sa, non. Me nou tou ena laz, sirtou. Bann madam dan laz, bann nouvel osi, bann zenn osi. Bravo, mersi. Extraordiner sa. E donn nou zot koudme pou sa dernie semenn la. Nou perdi letan, res tigit letan. Nou pou mank letan. E nou pou mank mwayin osi, kouma mo dir sa dan konferans de pres zordi. Mersi ki nou pena lamone malprop. Nou pena mem lamone. Me lamone ladrog, lamone koripsion, lamone lekours trike, sa MSM, sa pa nou sa. Lame prop, latet ot. E ou le nou dir sa pa marse kan ou trouv enn ti verminn kouma Pravind Jugnauth akoz so bann koze. Non, ou pe insilte Wayou. Aret kouma zot inn insilte Sovaz. Sa bann zami, nou gard laenn pou personn, hein. Laenn enn sign de febles sa, lamertim, laenn enn sign de febles sa. Zame nou bliye, me zame nou ena laenn pou personn, mem nou lennmi, mem nou ladverser. La, enn semenn krisial divan nou. E mwa, mo fier, zordi, vremem, mo inpe emosione kan mo antann sa zanfan Gaëtan Duval, Richard Duval koze. Premie fwa li koze dan enn konferans de pres koumsa, li bien debrouye. Me mo bien touse, mo dir zot li fran. Enn zour ase extraordiner, zordi, nou bizin laont militant, militan. Nou fer sa konferans de pres la. Res tigit letan divan nou. Bien tigit letan avan le 1er me. Me seki mo fier, seki ariv, ki ariv, nou konba res mem konba. Setadir tir MSM, sov nou pei, netway sa pei la, redres sa pei la. Nou ena drwa et fier. Pa fezer, fier. Me ena enn diferans la. Ou gagn drwa fier kan ou gard parol, kan ou gard ou lonette, ou gard seki bizin garde. Fezer, zame. Dan MMM, zame ena fezer. Kan zot kit MMM, zot vinn fezer, bien zot. Me dan MMM, zame ena fezer. Zame ena dominer. Zame kominal parmi nou, zame ena. Vremem, kikenn pe dir sa, mo krwar Rajesh, vremem, pena boukou parti o mond ki apre sa, non, Reza ki ti pe dir sa, bon, avek rezon. Apre 55 bann ane, mwa, mo perdi kont. Sa fwa mo koz eleksion zeneral. Mo bizin konte konbien eleksion zeneral mo fer. Mwa tousel, mo fer 11 eleksion zeneral. Koumanse 65. E zame ou fini aprann. Pa deklar fezer, zame fini aprann dan lavi. Apre 11 eleksion zeneral, la, nou, avek fierte, nou, e sa eleksion la, ankor enn fwa. Nou konba pa sanze. Ofon, mo sagrin, mo pitie Xavier Duval. Li fini dan laont, li fini dan mansonz. Mo dir zot fran, zame mo ti krwar Xavier Duval kapav manter e ipokrit koumsa. Li fer mwa lapenn, mo dir zot pli fran. Li fer mwa lapenn. Nou pa bizin devlop laenn. Nou pa dakor. Me pa devlop laenn. Me zame mo ti krwar, fransman, kapav ena sa kantite ipokrizi la, sa kantite mansonz la. Ah, be se lavi. E petet, kouma an franse zot dir sa, à quelque chose malheur est bon. Parski mo'nn bien inpresione par sa, bann nouvo, bann vre PMSD, Richard Duval e lezot. Boukou travay nou ena divan nou. E li pli neseser ki zame sov sa pei la, kan nou get seki inn ariv dan parlman. Sa, mo ti pou dir sovaz. Mo ti dir meyer mo. Sa bebet la. Fransman, ziska mardi dernie, mo ti krwar pa kapav desann pli ba. Mardi dernie, li kas tou rekor. Nou riye, me li dramatik. Enn ti pei kouma Moris, inn reysi gard kanmem so demokrasi, nou ena enn bebet koumsa avek benediksion. Sa Pinokio la, li dramatik, mo dir zot fran. Kandida, nou pe al terminn nou lalis la. Sa va? Mem, mem, mem. Nou pou pas par nou komite santral, nou pou apel nou lasanble delege, nou pou ramas nou beze, nou pou ena nou problem. Zame eleksion pa kapav fer sa problem sa. Me mo fer enn lapel ek bann militant, bann militan, bann kamarad parti ki pa pou kapav kandida. Fer prev de grandeur dam. Konpran ki mwa, nou pena preferans. Nou pena zafer fami, zafer personel, pa rant ladan. Nou sey fer seki meyer pou nou pei. San preferans, san animozite personel. Me pa kapav, tou dimoun ki anvi et kandida, pa pou kapav kandida. Sirtou dan enn lalians. Donk, mo fer enn lapel spesial ek tou bann militant e bann militan. Zot pa gagn zot lokazion sa fwa la, pa fer nanye, lavi divan nou. Mo kont lor zot kolaborasion. Mwa, zordi la, e nou ariv bien lwin, mo dir zot, nou tonm dakor a Moulin, mwa mem, lor wit sirkonskripsion. E laplipar sirkonskripsion ki reste, res enn problem pou rezoud. Ena enn de ki pli konplike. Me lavi konplike sa. Nou bizin trouv solision. Program. Sa, mo dir zot fran, mo dir sa, li marse sa. Kan Duval ti pe prezante, kouma dir, Duval, li ki koz program. Nou pe gard deryer bout, nou pe gard deryer ti. Napa li sa. Sa, nou pran prezidans enn komite pou fer program. Li fer nou perdi letan. E li malonet, personn dan komite la. Zot fer, zot degaz bann lide, Ajay ti ladan, Reza ti ladan, zot fer, zot degaz bann lide. Ala li kokin lide la, li prezant sa kom so lide, kom lide PMSD. E la, li gagn tou per, kouma nou bann riser, nou pe rod tiket, nou. Li pe rod program. Li al plas so deryer lot pei konbien fwa, konbien letan. Depi li revini, mo pa konn konbien zour. Boukou zour. Depi li revini, enn fwa, li prezidan sa komite la. Enn fwa, pa inn size. Inn bien fer nou perdi letan. E se poukwa mo salie, François, mo salie travay Ajay. Mari travay li fer. E li pa fer travay zis lor terin, li fer travay dan sa komite program la. Dan boukou, boukou travay. Mo remersie li e mo felisit li. E osi, biensir, nou kamarad Rakesh. An enn lorganizasion kouma zordi la, ek ena radies kapav reisi sa kalite reisit la, fransman. Donk, sa de kamarad la, mo pa diminie valer lezot, tou sa dimoun ki a koumanse par Ariane, Reza, Adil, Deven, sorry, mo pa kapav nom tou dimoun, Veda, me extraordiner, fransman. La, nou pran, avek sa rasanbleman zordi la, nou pran enn nouvo serom. Nou ena enn semenn ziska le 1er me, apre nou al dan ver eleksion zeneral. Zordi la, enn gran koudmin zordi la. Enn gran kiksoz zordi la. Me le 1er me pli inportan ankor. Probableman le 1er me le pli inportan de listwar nou pei. Me nou pa rat sa randevou la avek listwar. Nou fer tou pou nou reisi sa randevou la. Mo fer enn lapel ar zot, mo pe desann dan loto, mo pe gete. Zot dan gouvernman, swadizan premie minis, administrasion di premie minis, ki ena? Pa fer kouma sa bann la. Mo pe gete kouma mo pe desann. Kol lafis lor pistol, kol lafis partou, foutou. Pa fer sa. Pa desir non pli zot fer fout. Pa nou travay desir lafis. Me nou pa fer parey. Ki li lor lafis, ki li lor bandrol. Zot probableman minister ki met bandrol. Minister travo, minister sa sovaz, kouma apel li, enn bann ki sovaz, de lot kote foutou. Donk, mo kont lor zot disiplinn osi. Enn gran zour zordi, sa rasanbleman militan e militan la, enn gran sikse. Avan tou, bravo Rajesh, me mo remersie e mo felisit sakenn parmi zot, sak militan, sak militan parmi zot pou sa sikse zordi la, e mo kone le sikse ki sa enn semenn divan nou la pou ete, lerla lekours la large ver eleksion zeneral. Mersi boukou pou zot prezans zordi. Rant lakaz avek prekosion, bizin zot tou. Rant lakaz avek prekosion, travay la kontigne, travay la akselere. Mersi pou zot osi.